Yiem Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, baamh mienh naaiv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv zuqc Saadaan gunv mbuo nyei maengc, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Weic lorz maaih buonc zeiv mbuo wuov dauh, cingx zuqc mauv nyei zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc Saadaan youh jienv mingh daaih, mbuoqc mienh sienx ninh ziouc ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Njoux Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx longx, kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ziouc Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx longx, kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Tov zorqv yietv mingh muoz yietc zungv oc. Longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi doix jienv mbuo leiz-baaix muonz orqc, doix jienv leiz-baaix muonz. Laah bun ziangh hoc mienh gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. Ih zanc yiem naaiv 90 lengh dauh naaiv, dangh tengx baeqv laanh mienh naaiv yiem naaiv. Longx nyei oc, laah longx nyei, laengz zingh. Fih hnangv nyei oc, zorqv yietv fin-saeng oc, fin-saeng ni baengh orn nyei fai? Ih hnoi, ih ndorm haiz aengx gauh baengh orn deix, weic zuqc ndau wuov duqv zipv mienh muoz orn hnyouv nyei waac camv nyei. Maaih deix mienh muoz ndau wuov jangx taux mbuo, korv-lienh mbuo, yaac tengx jienv mbuo diev kouv. Liuz naaiv mingh Tin-Hungh oix longc mbuo zoux nyei gong gauh camv faaux nor haiz hnyouv gauh fong deix. Se laengz zingh oc. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, meih mbuo mv haih hnangv fin-saeng mbuo dau gorngv longx nyei orqc fai? Nor se mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc jiu tong daaih gorngv mbuox deix mbuo longx nyei fai, baengh orn nyei fai, fai zoux deix haaix nyungc gong-bou oc, bieqc naaiv deix caamx haiz gorngv yiem wuov Bắc Sơn wuov bung juangv nyei orqc, liuz hiuv duqv gorngv yiem jiex Cao Bằng wuov bung, Laauv deic ni orqc, Taiv deic, yuoqv jorm namx jiu tong gorngv deix waac bieqc naaiv daaih jiu tong doic weic bun mbuo haih laanh duqv hiuv laanh oc gorngv kaeqv. Laanh zeiz nyei. Cingx daaih mbuo bungx wuov diuh nzung naaic yiem wuov Sapa orqc, yiem wuov Sapa nyei mienh muoz. Naaiv za'gengh juangv haic nyei dorngx nor, mienh yiem Sapa nyei mienh muoz oc, yiem Sapa mienh muoz, yiem Lai Châu, yiem Sapa fai yiem Lào Cai wuov, Tov mbuox deix mbuo oc, yie mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov maaih mienh muoz mbuox gorngv ndau wuov Bắc Sơn wuov juangv haic. Mv baac hiuv duqv gorngv nziex yiem naaic Lào Cai cuotv aengx gauh juangv fai yiem ndie ndau wuov Sapa naaic gauh juangv jiex fai oc. Zuqc mbuo yiem juangv nyei dorngx, yiem deix dorngx naaic se laengz tov mbuox deix mbuo laah. Hnangv naaiv nor, jiu tong deix fienx daaih oc, fiev deix waac daaih, jiu tong deix daaih oc, zoux deix hnyouv gong bou yaac duqv oc, fai nor jiu tong deix nyanc hnaangx caux hnyouv lai yaac duqv nyei oc, mbuox deix yie mbuo oc. Nyanc orv fai nyanc lai-maeng, nyanc jai nyanc dungz, jiu tong deix buangh deix doic yiem naaiv oc. Nor mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc ih hnoi yiem naaiv oc, 3 hlaax saeng-3, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh, mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz naaiv deix caamx oc, mbuo juangc jienv hoqc taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Hnangv naaiv nor bun mienh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic lengc jeiv nyei oc. Mbuo maaih hmuangv doic, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh naaiv se lengc jeiv nyei mbuo maaih jaa maaih hmuangv doic nyei. Hnangv naaiv nor tov zatv fungx bun yietc zungv oc, maaih jaa nyei mienh oc, mv maaih jaa nyei mienh mv baac muangx duqv nyei oc. Weic mbenc jienv diuh hnoi mbuo oix maaih jaa, oix dorng jaa oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei oc. Hnamv daaih ndau wuov deix siec diuh ndiouh naaic benx za'gengh caengx mbuo jiu-baang, mv zeiz caengx jiu-baang hnangv, caengx mbuo hmuangv doic. Naaiv za'gengh hnamv daaih gengh longc jienv nyei oc. Nor tov mienh muoz mbuo nyei haih nziaauc doic fai mbuo nyei hnamv haic nyei doic fai mbuo ganh nyei mienh muoz fai naaiv mbuo ganh fu'jueiv fai gunv binc juix deix ndau wuov chia sẻ bun taux ninh mbuo. Nor muangx fin-saeng njaaux, yie hnamv daaih mv tengx camv yaac tengx zoqc nyei, mv tengx camv yaac tengx duqv zoqc nyei, za'gengh haih tengx duqv. Liuz jiu gorngv fin-saeng njaaux nyei naaiv nor, maiv haih lorz duqv haaix norm dorngx daaih muangx benx mienh waac. Se gorngv lorz benx janx waac zunv daaih aqc nyei oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh dongh fin-saeng guangc jienv qangx, yaac guangc jienv ziangh hoc, mv duqv yietc norm zinh, mv duqv yietc norm dangv, baac daaih njaaux yie mbuo. Tov Tin-Hungh bun fin-saeng, fin-saeng lorqc, za'gengh laengz zingh haic. Yietc norm gaeuc yaac mv duqv njormh. Yietc jauv coffee, ga'fei yaac mv duqv hopv, baac se Tin-Hungh ganh oc bun mbuo maaih hnyouv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh benx longx haic, yaac benx kuv gong. Mv zuqc maaih mienh cingv, mv baac mbuo a'hneiv haic duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix mbenc zingh nyeic bun yietc zungv dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv nyei fu-sux, mv zeiz weic oix duqv zipv nzuonx nyei. Hnangv naaiv nor bun norm qangx dangh, dangh mbuo oix mingh jiu tong deix dien laah za'gengh maah, nduov wuov, yie oix naaic dien meih, fin-saeng mv duqv norm dongh, mv duqv norm dangv, mv baac fin-saeng duqv deix lui zuqv jienv. Haaix zanc buatc mv deix lui jangx, haaix zanc buatc mv deix lui yie jangx ziouc ndau Mouv Naanc aqv. Mouv Naanc Wang Paic jiu-baang aqv. Haaix zanc buatc mv deix lui jangx ziouc Wang Paic jiu-baang. Mv gorngv mbuo mv maaih zuqv, mv baac benx hnyouv lorqc, mbuo faix hnyouv lorqc laaix orqc, mbuo mv faix hnyouv saah, mv faix hnyouv lorqc orqc. Haaix zanc buatc fin-saeng zuqv jienv deix lui cuotv daaih dienx taaih ninh zanc jangx taux Wang Paic mienh muoz, ninh mbuo gengh nyei hnamv, ninh mbuo hnamv fin-saeng, yie mbuo mingh taux wuov koi norm dienx taaih wuic naaiv, ninh mbuo fin-saeng daaih njaaux naaiv bun deix mv deix lui ninh mbuo. Yie mbuo hiuv duqv lorqc, norm jiu-baang naaic daaih maaih nduqc deix lui hnangv nyei laah, hiuv nyei norm jiu-baang naaic maaih nduqc deix lui. Yie bingx jienv mbuox Ken ninh mbuo, yie mv zoux hnyouv yie mv gorngv fiqv, weic zuqc naaic benx sieqv dorn nyei lui. Meih mv zuqc hnangv naaiv lorqc, gorngv lorqc, zingh nyei yie buatc fin-saeng duqv jienv horpc nyei. Fin-saeng aac, laengz jeiv nyei oc, buatc fin-saeng hnamv haic mv deix lui oc, zuqv jienv nor gorngv deix waac bun mienh muoz liuz aengx laengz zingh dangh Wang Paic jiu-baang mienh muoz aqv. Zeiz nyei ndo wuov, mv deix lui mv daan ndo wuov nzueic mv baac zuqv jienv haic tengx siouv camv nyei. A'hneiv haic duqv camv hnyangx aqv, mbuo mingh dienx taaih jiex jauv mingh mangc jiu-baang, duqv caux Saan Ziou youz mbuo jeiv nyei. Naaiv se ninh nyei m'sieqv dorn nyei buo dauh. Ninh duqv longc ziangh hoc lauh nyei, ndo wuov weic zuqc zoux gong daaih njapc qangx lunh duqv mv deix lui daaih. Mbuo bun mbuo yietc zungv jangc sieqv tiuv jienv zuqv aamx fangx. Meih mbuo mv duqv dorh nzuonx mv baac se mbuo maaih fangx siou liouh mangc. Yie hnamv daaih mbuo ndo wuov nzamc maac nor ninh mbuo ba'ziouv mv baac deix ging hnyouv gorngv, gorngv caux aa laih mv duqv mi'aqv. Liuz nor yie duqv hnamv gauh camv deix. Yie hnamv daaih ninh mbuo setv mueiz daaih maeqv bun nqoi, japv bun nqoi, yietc dauh dorh deix mingh yaac mv haih gapv doic, mv haih benx zuqv naaiv, maaih dauh duqv mi'aqv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh ndau wuov naaiv Saan Ziou Youz nyei m'sieqv dorn duqv, ninh yaac ninh mbuo i hmuangv yaac hnamv Tin-Hungh dorh jiu-baang longx nyei, longc hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh yaac fu-sux Ziouv nyei gong-mienh, bun mbuo maaih buonc mingh buangh liuz ninh mbuo yietc nyungc benx hnyouv jangx, bun yie jangx taux mv haih la'kuqv seix ninh mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh caux ninh mbuo hnamv bun ndau wuov jiu-baang. Liuz gorngv nzuonx taux njang wuov, gorngv kaeqv gorngv taux mbuo nyei houx-dauh, ih muonz nor mbuo corc gaengh duqv bieqc ndau wuov siec diuh fai maaih hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov zuiz nyei gaengh ndaangc. Weic zuqc zuiz nyei gaengh, mbuo oix gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei jauv nor, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc haih benx zuiz zoux bun ndau wuov hmuangv doic nyei ndiouh waaic, hmuangv doic nyei ndau wuov ndiouh mbaang waaic. Hnangv naaic, naaiv benx ndau wuov yietc norm houx-dauh dongh wuov mv maaih, mv gunv hnyangx-jeiv, mv gunv benx dorng jaa fai daanh sin zungv oix zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh yiem haaix daaih, haaix norm dorngx wuov bun zuiz haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic caux zeiz oix zuqc aengx maaih yietc i nzunc fai buo nzunc nyei dorngx gorngv taux zuiz nyei gaengh liuz cingx daaih duqv bieqc mangc taux hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv jiu tong deix oc, bun mbuo hiuv taux liuz hnangv nor yie aengx tov cuotv norm za'eix maah, hnangv nor norm deix lui bun fin-saeng zuqv hnyangx liuz aengx fungx dauh biei zuqv hnyangx liuz aengx fungx bun ga'haeqv zuqv hnyangx oc. Hnangv nor ga'haeqv ziouc mv zuqc nzamc. Naaiv za'gengh meih nyei hnyouv longx gorx bun yie zuqv da'faam wuov hnyangx. Ok, nor mienh muoz laengz zingh oc, a'hneiv yaac zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc naaiv daaih. Laengz zingh ziex dauh duqv jiu tong duqv fiev nzaangc daaih naaic taux liuz laengz jeiv nyei oc, buatc ทิวาพร jong ประเสริฐกร yaac duqv bieqc naaiv daaih, dongh wuov mbuo yaac duqv haiz fienx, yie mbuo yaac duqv jangx taux yaac daux gaux weic hnangv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. ทิวาพร naaic bun meih aengx haih maaih hnyouv qaqv haih lamz duqv jiex naaiv deix qangx dongh meih m'jangc dorn ndortv mingh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux meih zungv oc. Fih hnangv nyei oc, caux jienv dorh naaiv fei oc, dorh naaiv fei dongh ninh sieqv ndortv mingh nzuonx seix mingh liuz, yie mbuo duqv njiec naaiv นครปฐม daaih. Ih zanc se yiem jienv นครปฐม nyei oc, ga'kaeqv aac, yie liuz njang ndorm yietc zungv jauv jauv-louc se liuc leiz mbenc sung mi'aqv. Liuz njang hnoi yie mbuo aengx dorh jienv dorh nzuonx mungv naanc deic-bung oc, ga'kaeqv. Nduov wuov, bun jangx taux yaac bun hnyouv tengx taux nduov wuov, dorh naaiv fei oc, dorh naaiv fei. Gorngv taux nduov wuov mbuo mienh muoz naaiv, yie naaiv ih zanc yie naaiv nduov wuov, yie buatc Jaa-Bun-Nutv yiem jienv naaiv, Jaa-Bun-Nutv yiem naaiv nyei laah, maaih camv dauh yiem naaiv nyei, dauh wuov Tana Saeqv Deix yiem naaiv nyei oc, maaih camv dauh yiem naaiv nyei oc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc mbuo yiem naaiv bun hnyouv qaqv yie mbuo aengx caux dauh dangc zoih gen fai yie naaic buatc yiem naaiv nyei oc. Feix nyaanh, dangc feix nyaanh oc, dangc feix nyaanh naaic buatc yiem naaiv. Maaih camv dauh nyei oc, อำพร สินฟุ้ง naaiv se benx ninh mbuo jiex Taiv nzaangc nor, gauh hec duqv doqc aengx caux dauh Maiv Guoqv mienh muoz oc, Maiv Guoqv nyei muoz oc, dauh naaiv heuc nduov wuov Su Siouc nor, zien nor Su Siouc nor, cai jaux, mv benx Su Siouc nor. Se laengz zingh oc. Naaiv mangc gaax maaih deix haaix dauh fai meih buatc fai maah? Naaiv Bienh Zanc Horc ninh duqv fiev deix nzaangc gorngv yie mbuo naaiv yaac juangv nyei oc, fin-saeng aac oc, Bienh Zanc Horc fin-saeng oc. Ninh duqv laengz zingh oc, duqv jiu tong daaih mbuox. Naaiv dauh yaac duqv fiev daaih gorngv, o, laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, aengx caux Zeux Fei oc. Aav dorc ninh aengx duqv fiev daaih gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx caux jienv naaiv dauh yaac gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie, bun yie haih maaih sienx fim oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, bun meih maaih sienx fim henv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Dauh yaac gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc nor ga'kaeqv. Aengx caux dauh nduov wuov อำพร สินฟุ้ง oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc nor, tov Ziouv ceix fuqv. Yaac fih hnangv nyei oc, tov Ziouv ceix fuqv. Yie hiuv duqv gorngv dauh muoz naaiv ninh yiem nduov wuov พะเยา fai yiem nduov wuov Zingh Haaix oc laaix? Haaix dauh nor? อำพร nduov wuov หมอมนัส nyei sieqv, หมอมนัส nyei sieqv, หมอมนัส nyei sieqv. Sieqv dorn fai sieqv nyei sieqv, nyei sieqv, nyei sieqv, nyei sieqv. Hnangv daaih yiem Zingh Haaix mv bei lorqc. Yiem haic zingh haiv oc. Caux daaih Meih Seng oc, Meih Seng อยู่สุภาพ yiem คลองลาน oc, daaih dorh laengz zingh oc, laengz zingh dorh. Aengx caux daaih Ziouc M'Feix oc, Ziouc M'Feix dongh ninh nyei dorn wuov heuc Wuonh Fuqv wuov, ninh fun heuc Wuonh Fuqv wuov, ninh mbuo fiev daaih ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie nyei ga'naaiv nyei sienx fim oc, za'gengh laanh meih doqc wuov, ziouc meih doqc wuov, ziouc laengz zingh yie tov zuiz oc. Aengx caux daaih wuov Lai Porn oc, se deix wuov Lai Porn se deix ninh gorngv, สวัสดีอาจารย์ทุกคน oc, daaih fin-saeng, laanh mangc gaax mangc daaih fai. Nor fih hnangv nyei, laengz zingh oc, yiem naaiv oc, dangh jiem yaac duqv bieqc naaiv daaih loz cing jiuv caan oc. Yiem huin naaic nyei jiu-baang wuov Lai Porn, se deix oc, yiem wuov jiex Wang Paic jiu-baang oc, zanc-zanc naaiv dauh dorc gengh oc hnamv Tin-Hungh, zanc-zanc zimh jienv mbuo yaac hnamv dienx taaih. Aengx caux jienv naaiv dauh dorc Nuv Cie Ndaa, Arun Ji Di, liuz gorngv Amporn naaic se Mor Maa Natv nyei sieqv dorn oc. Hnangv naaic nor, yie lorz duqv nyei sieqv, Baac Lai Luangc, Baac Lai Luangc. Ninh nyei sieqv dorn oc nor, laengz zingh oc, laengz zingh duqv bieqc naaiv daaih yaac fiev nzaangc daaih oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc, yietc zungv dorh liuz langh yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih buangh doic oc. A'jang gorngv taux oc, dorh Nuv Cie Ndaa mv baac, Nuv Cie Ndaa mv baac yietc dauh oc, dorh dongh zimh jienv mbuo zanc-zanc bieqc naaiv dienx taaih daaih juangc jienv buangh doic oc. Laengz zingh, laengz zingh dauh dauh oc, dongh wuov duqv fungx biangh fungx mba'nziu oc, fiev nzaangc jiu tong bieqc daaih buangh doic naaiv oc, gorqv-kaeqv. Laaix naaiv dauh ndau wuov dauh naaiv, deix zien hec naaiv Nguyen, naaiv Nguyen ศรีประพจน์, naaiv Nguyen ศรีประพจน์ oc. Hnamv daaih yiem haaix norm dorngx beiv jangx mv nangc duqv nyei tov zuiz oc. Caux dauh, o, buatc a'naaic yie naaiv oc, a'naaic aqv, Janx wuov Lai Porn wuov, naaiv benx a'naaic fin-saeng dongh caux mbuo mingh nduov wuov Janx-Zei wuov. A'naaic yiem naaiv, a'naaic ih hnoi yie caux ninh gorngv, ninh a'hneiv caux jienv mienh lunx mienh guanh cuotv yiem naaiv dienx taaih fai ninh gorngv ninh a'hneiv nyei nor, dangh mangc mangc bun ninh lorqc, a'naaic yiem naaiv. Ninh mingh liuz wuov nyei, a'naaic caux yiem nyei wuov Janx-Ba'miuh dorn mv gaengh mingh, mv gaengh zorqv mingh oc. Janx-Ba'miuh mv gaengh buatc daaih ciouv oc, naaiv ziangh lauh naaiv, mangc gaax. Se gorngv dorh mingh camv nzunc Janx-Zei nor, dangh mv duqv yiem naaiv taux deix mv baac lorqc. Liuz, ok, naaiv dauh ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc, laengz zingh oc, duqv zipv lui fin-saeng mbuo bun lui daaih gengh longx haic nor oc, laengz zingh ninh mbuo duqv zipv lui nyei mienh yaac duqv ziex dauh yaac duqv nqaapv fangx daaih, ok, ziex dauh duqv nqaapv fangx daaih, juix daaih bun mangc gorngv, o, duqv zipv lui nyei oc nor oc. Fih hnangv nyei naaiv sinx dangh oc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih oc, yietc zungv duqv bieqc daaih jiu tong jienv. Liuz fih hnangv nyei dangv jangx taux tov fin-saeng oc, nyei sin fin-saeng aengx fiev jienv naaiv oc, gorngv wuov Lai Porn oc, se deix wuov Liuh Ziou dorc wuov, tov gorngv tov daux gaux weic oc. Ih zanc ninh bueix jienv ndie-sai biauv nyei, ninh piom oc, maaih gorngv ติดเชื้อ nor oc, hnangv nor, tov daux gaux weic oc. Wuov Lai Porn fai Liuh Ziou dorc oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, yaac tengx jienv oc, laengz zingh. Caux Puv Nutv yaac gorngv tov Tin-Hungh ganh ceix en oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng oc nor, laengz zingh. Naaiv dauh Fong Jiem oc, yaac duqv fiev nzaangc jiu tong daaih. Naaiv buatc wuov Naaiv Wangc oc, Naaiv Wangc fai a'naaic ninh gorngv, zorqv yie fin-saeng oc, hnamv daaih ninh gorngv อยู่ sin fin-saeng lorqc. Weic zuqc yie mbuo i dauh naaic ninh mv heuc fin-saeng, ninh heuc gorx hnangv, ninh fin-saeng ninh heuc fin-saeng. Gorngv hnangv nziaauc caux a'naaic oc. Ninh naaiv maaih dauh ndau wuov Zanh Cing, Zanh Cing, Yangh Zanh Cing oc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh aqv. Caux dauh Kuon Huangx ninh gorngv liuz laengz zingh oc, maaih ziex dauh nyei. Bienh Wuonh Zanx oc, Wuonh Zanx yiem naaiv se laengz zingh oc. Wuonh Zanx dauh Fongc Jiem oc, Fongc Jiem naaiv yiem ndiev Naanh Bung, yiem ndiev Naanh Bung, benx yietc dauh youz hnamv Tin-Hungh haic, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo jiu-baang yaac za'gengh buatc hnamv Ziouv. Ninh mbuo dorh leiz-baaix zuqc leiz-baaix za'gengh nduqc nqaapv cuotv daaih wuov za'gengh buatc, buatc liuz haih longx hnyouv gorx oc. Ninh gorngv baengh orn muonz oc, fin-saeng aac nor. Aengx caux dauh Muangx, Muangx nor beiv, heuc Muangx, Muangx nor, duqv yiem haaix ndorm beiv. Caux dauh Meix Giv se jaax oc, yiem naaiv, bun duqv norm biangh aqv laaih naaiv. Laanh ninh bun duqv norm biangh aqv laaih oc, laanh mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Meix Giv aac, oc, duqv bun biangh yie mbuo buo dauh oc, yiem naaiv laengz zingh. Aengx caux jienv naaiv dauh gorngv tov daux gaux weic deix oc, tov daux gaux weic deix yie mbuo nyei hmuangv doic nor, oc, fin-saeng nor, tov daux gaux weic. Liuz da'feix dorh yaac aengx tov gorngv, tov daux gaux weic deix ninh nyei fun oc, ninh nyei sieqv oc, dongh wuov heuc Nying nzuonx seix mingh ndortv liuz, mv baac ninh aengx maaih i buo dauh fun. Naaiv deix buo dauh fun yaac mv sienx Tin-Hungh hnangv nor nor gorngv, tov daux gaux weic deix naaiv deix fun oc, bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nor oc. Nor ga'kengv nor mbuo longc qangx orqc, buangh deix mienh muoz hnangv naaiv oc. Mienh muoz nor yie mbuo longc qangx buangh deix mienh muoz hnangv naaiv liuz aqv, dangh maaih qangx mbuo aengx hmz maanc aengx da'nqaang daaih buangh mienh muoz oc. Liuz mbuo oix longc naaiv norm qangx daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz hnangv nor nor. Fin-saeng aac, tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic deix. Da'yietv dauh ninh gorngv oix Joseph fai Dingx, Canh Zeiv Mienh nyei fin-saeng orqc, dongh duqv bieqc ndie-sai biauv mienh gorngv oix zuqc paaix ga'sie. Yie duqv gorngv weic haaix nyungc paaix ga'sie fai nor, buatc fiev daaih hnangv naaiv hnangv nor nor tov daux gaux weic. Aengx caux jienv a'jang wuov Liuz Ziou Dorc orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx oc, dongh ninh ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv. Aengx maaih a'jang ninh mbuo fiev daaih gorngv oix daux gaux weic ninh mbuo nyei hmuangv doic fai orqc, yietc ziex dauh wuov dongh a'jang duqv jiu tong mbuo fin-saeng wuov hnangv nor. Laanh naaiv maaih dauh dauh naaiv daaih Zioux Nquenc Laan nor fai lorqc, yiem Janx-Sei Deic-Bung orqc, ninh gorngv hnangv dauh Zioux Nquenc Laan nor fai. Ninh mbuo ninh gorngv tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie nyei maa oc, ninh jaaiv mun. Tov tengx daux gaux oc nor ninh gorngv. Ninh dauh Zioux Nquenc Laan nor fai lorqc, Zioux Nquenc Laan nor fai orqc, mbuo Janx-Zei nzaangc nor yie mbuo haiz duqv doqc haic. Naaiv se doqc dorngc nor se tov zuiz oc, naaiv se dangh tov fin-saeng yaac tengx jienv daux gaux weic. Ninh gorngv ninh maa heuc M'Faam oc nor. Mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, daux gaux weic mbuo naaiv deix mienh muoz liuz fih hnangv nyei daux gaux weic mbuo nyei ih muonz nyei gong-bou orqc. Longx nyei, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo tengx Ziouv, taaih Ziouv, laengz zingh Ziouv, baaix ceng meih weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, Njoux Ziouv ganh daaih lorz yie mbuo, Njoux Ziouv ganh daaih korv-lienh yie mbuo weic zuqc yie mbuo se benx dingx laaih nyei mienh. Yie mbuo se hnangv hngongx haic nyei ba'gi yungh. Mv gunv wuov ndaangc nyei jauv, mv gunv yiem ga'hlen nyei kungx mangc jienv yie mbuo nyei zaux-ndoqv nyeiz liuc leiz jienv mingh hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo ih muonz duqv buangh doic se weic Ziouv ganh nyei za'eix, weic Ziouv ganh nyei en, bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh yiem lungh ndorm jiez sin daaih zoux gong bieqc cuotv taux hmuangx, fai benx buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi taux hmuangx. Mv hitv yie mbuo yaac maaih mienh muoz yiem naaiv camv nyei, mv gaengh njiec coux fai mv gaengh faaux coux, aengx duqv juangc jienv caux yie mbuo taan taux Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo baamh mienh. Ziouv Tin-Hungh, ndaangc meih zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, meih zungv dingc ziangx mouz deic, meih zungv dingc ziangx nyungc-nyungc fuqv bun yie mbuo baamh gen mienh aqv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo oix juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac. Ndaangc yie mbuo taan taux ih muonz nyei houx-dauh, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh weic zuqc yie mbuo baamh mienh se mau haic. Yie mbuo baamh mienh hungh hec mun, yie mbuo baamh mienh hungh hec kouv, yie mbuo mun siepv, yie mbuo longx aqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo nyei yietc dauh youz benx Ziouv nyei bou, dongh duqv zipv Ziouv nyei juix njiec bun ninh nyei waac benx liuc leiz ba'gi yungh nyei mienh. Ziouv juix yietc guanh ba'gi yungh bun ninh goux mangc. Ih zanc ninh mv dauh Joseph fai Dingx duqv maaih baengc bieqc ndie-sai biauv mingh paaix. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yaac benx yietc nyungc longx nyei za'eix Tin-Hungh bun baamh mienh maaih guai qauv, haih hoqc hiuv duqv ndo, haih zaah baengc, haih paaix, haih lunh, haih zorc yie mbuo nyei buonv-sin. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv tengx jienv bun mv dauh youz haih duqv longx siepv nyei, bun ninh nyei nzuqc nzuih haih ziangh, bun ninh nyei orv haih, bun ninh orv ninh nyei ndopv haih ziangh duqv ndipc, yaac mv maaih butv-uiv, bun ninh haih duqv longx siepv daaih aengx borqv jienv Ziouv juix njiec bun ninh nyei gong liuc leiz jienv mingh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo zuov jienv zipv Tin-Hungh ganh zorc longx mv dauh fin-saeng youz. Jiex daaih Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux Liuh Ziou Dorc yaac maaih baengc fih hnangv nyei, yaac zuqc bieqc ndie-sai biauv mingh yiem jienv ndie-sai biauv zorc ninh nyei buonv-sin. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun ndie-sai maaih cong-mengh haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, haih zieqv duqv ninh nyei baengc nyei gorn-ndoqv liuz aeqv, longx longx nyei za'eix, horpc nyei ndie zorc ninh, bun ninh haih duqv henv wangc siangx, yaac haih duqv cuotv ndie-biauv daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo maaih camv dauh nyei jangx taux gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun fai hmuangv doic, mienh muoz cien-ceqv dongh mv gaengh sienx Ziouv wuov, ninh mbuo guaax hnyouv haic. Yie mbuo horpc zuqc guaax hnyouv taux yie mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv dongh mv gaengh sienx wuov deix, weic zuqc tin-guoqv fatv jienv daaih, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc Ziouv oix yietc norm baamh gen, haaix zanc Ziouv oix daaih zipv Ziouv nyei jiu-baang nzuonx tin-dorngh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun mouz laanh mienh hnyouv mau njiec, bun yie mbuo zieqv duqv nongx m'zing daaih buatc gorngv yie mbuo nyei Njoux Ziouv se dongh haaix dauh, zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz tiux mingh tiux daaih yiem norm baamh gen lorz baamh gen seix zaangc nyei ga'naaiv. Liuz yaac aengx jangx taux maaih mienh gorngv ninh mbuo yaac maaih baengc lengc jeiv nyei, mv dauh m'faam benx yie mbuo nyei muoc, benx yie mbuo nyei dorc fai yie mbuo nyei nziex. Ninh maaih baengc daaih, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, mv gunv ninh nyei baengc haaix nyungc, yie mbuo yaac mv zuqc gorngv cuotv ninh nyei baengc, weic zuqc yie mbuo zungv mv zeiz ndie-sai. Ndie-sai maaih deix yaac zungv zaah mv cuotv. Ziouv ganh hiuv duqv yie mbuo mouz laanh mienh nyei buonv-sin longx haic, weic zuqc meih ganh zeix yie mbuo daaih. Nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei buonv-sin, yie mbuo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh ganh gapv, Tin-Hungh ganh liuc leiz daaih bun yie mbuo. Hnangv naaic, yie mbuo kungx tov meih jouh meih hnangv. Yaac maaih ziex dauh dongh mv duqv juix waac, mv duqv juix mbuox bieqc bun yie mbuo. Ih muonz duqv juangc jienv muangx, juangc jienv haiz Ziouv nyei waac deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, weic ninh mbuo nyei sienx fim, Ziouv zorc ninh mbuo nyei buonv-sin longx henv faaux. Ninh mbuo caa zuqc nyei hnyouv qaqv, caa zuqc nyei sienx fim fai, tov Ziouv Tin-Hungh tipv camv faaux oc, bun yie mbuo mouz laanh mienh ngorc meih, nqaatv meih, mv zeiz ngorc, mv zeiz nqaatv mv norm baamh gen nyei haaix nyungc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo yiem ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv. Tov Ziouv ganh benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor nor yie jiez gorn taan aqv. Fin-saeng taan duqv oc. Hnangv jangx wuov laai gorngv taux ndo wuov, ih muonz mbuo nyei houx-dauh se oix borqv bieqc taux hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv aengx zuqc aengx pienx nzunc mbuo. Ih muonz corc mv gaengh duqv bieqc mingh mangc taux mv deix siec diuh hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Ndaangc mbuo mangc naaic, yie oix dorh mbuo zorng-mbenc mbuo ganh. Ndaangc mbuo bieqc mangc mv deix siec diuh ndiouh, naaiv se benx da'faam nzunc mbuo duqv daaih wuic buangh yiem mv norm siang-houx-dauh. Yie oix tengx mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Mbuo mouz norm biauv ndongc haaix zoqc zungv maaih dauh domh gaengh. Liuz aeqv, naaiv se benx bun mbuo bieqc cuotv nyei gaengh. Mbuo aengx maaih nqa'haav nqaang biauv-nqaang nyei gaengh. Cuotv liuz biauv-nqaang nyei gaengh, mbuo aengx maaih ziex norm gingx. Mbuo aengx maaih ziex norm gingx yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Hnangv naaic maaih camv nyungc dongh wuov mbuo haih koi daaih bun mienh bieqc cuotv. Mbuo yaac haih koi daaih bun nziaaux bieqc cuotv. Mbuo yaac haih koi daaih bun dorh ga'naaiv bieqc dorh ga'naaiv cuotv. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv yaac maaih hnyouv gaengh. Mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc hnyouv gaengh dongh wuov zuiz haih bieqc daaih gunv taux mbuo. Hnangv mbuo haih koi bun nziaaux, bun ga'nyiec maengx nyei ga'naaiv bieqc, mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nyungc dongh zoux bun mbuo ganh nyei hnyouv maiv wuonv, dongh ziex nyungc zoux bun mbuo nyei sienx fim hei. Maaih ziex nyungc za'eix dongh zoux bun mbuo Giduc mienh zuqc mau njiec fai ndortv hnyouv fai ndortv sienx fim. Mv deix zuiz nyei gaengh maaih ziex norm lorqc. maaih ziex norm ziex kang, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux zuiz nyei nyungc zeiv. Liuz wuov dangh yie dorh mbuo mingh mangc taux mv deix biaa nyungc zuiz nyei gaengh dongh yie oix gorngv taux. Mangc taux zuiz nyei nyungc zeiv, yie hnamv taux mbuo hnangv haaix nor longc haaix nyungc waac porv mengh fai haaix nyungc fangx zeiv tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov zuiz nyei gong, zuiz nyei za'eix, zuiz nyei qaqv. Zuiz yie dorh daaih hungh hec bun mbuo mangc taux se hnangv wuov jiex-mbiauh loc. Zuiz se hnangv jiex-mbiauh loc nor, ninh jiez gorn nyei ziangh hoc naaic mv zeiz hlo nyei hnangv nda'maauh, hnangv zangx, hnangv ngongh nor yietc zaqc daaih zong mbuo. Ninh benx ndau wuov faix nyei, maaih deix benx ndau wuov sekv-sekv nyei, mv mbui, mv zoux haaix nyungc mbui, maiv ciou-ciouv nauc-nauc nyei, maiv jaa-ndaangc ndau wuov nyei zoux bun mbuo ging hnyouv. Mv baac ninh maaih deix naaic benx faix nyei ga'naaiv, benx faix nyei sic, benx faix nyei sekv-sekv nyei, nzieqc nzingx nyei za'eix, dongh ziangh haaix zuqc duqv mbuo hiuv aqv, ninh zungv zoux waaic nzengc mbuo nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc taux zuiz nyei nyungc zeiv se hnangv jiex-mbiauh loc nor. Jiex-mbiauh loc se gorngv mbuo pou-tong mangc nor, mbuo buatc hnangv jaax ninh naaic maiv haaix nyungc banh zeic. Mbuo mangc yie ziux fangx bun mbuo mangc naaiv hnangv jaax mau gau nyei gaeng benx gaengh mau hnangv, mbuo yietv nienv zungv benx jiex nqanx nyei, mbuo dorh daaih yietv caaiv zungv muonc nzengc. Mv baac ninh zoux nyei gong, ninh zoux nyei qaqv naaic gauh henv jiex meih caux yie mbuo haih, ndau wuov, mbuo haih zoux duqv, mbuo zungv maiv maaih ninh nyei banh zeic. Zien-zien jiex-mbiauh loc naaic ninh faix gau, mv baac ninh nyei ndau wuov banh zeic naaic gauh henv mbuo baamh mienh haih zoux duqv nyei. Ninh ndau wuov nyei haih wuic, haih ndau wuov zoux benx deix dien kuotv liuz wuov njiec ga'ndiev ndau mingh, mbienv cuotv yietc norm, zoux cuotv yietc norm domh mbong faaux daaih. Norm domh mbong naaic ngaengc gau wuonv gau, dongh wuov mbuo baamh mienh ei mbuo nyei, longc mbuo ganh nyei buoz, mbuo mv mingh lorz nzuqc lorz bouv lorz ndau wuov nyei jaa-sic, kungx longc ganh nyei buonv-sin nyei qaqv hnangv, mbuo zungv mv haih zoux mv duqv ndongc jiex-mbiauh loc nyei gong. Ninh gengh gorngv mbuo mangc bieqc ndau wuov ndo nor, ninh gengh haih zoux duqv mbong, zoux duqv mbaengx daaih hlang gau, hlo gau, ngaengc gau, wuonv gau, dongh wuov mbuo baamh mienh mv haih zoux mv duqv. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc taux zuiz nyei gong se hnangv nor. Jiex-mbiauh loc se ninh maaih ziex setv, ninh lunx nyei ziangh hoc se gauh camv cen daaih baeqc nyei, gunv gox ninh nyei setv gunv tiuv, gunv gox ninh nyei setv gunv tiuv, gunv tiuv jienv faaux, taux ninh za'gengh ndau wuov gox dingc nor, ninh nyei maaih deix naaic ndopv jieqv nyei, maaih deix ndopv yangh nyei, maaih deix ndopv baeqc nyei, liuz maaih deix haih cuotv ndaatv ndaix. Yie taux ninh gox, taux ninh nyei sou mouc liuz nor, ninh haih maaih ndaatv ndaix. Gorngv taux zien jiex-mbiauh loc nyei jauv fai ninh nyei gong, jiex-mbiauh loc nyei gong se, ninh nyei gong naaic zoux haaix nyungc? Zimh lorz ndiangx nyanc. Nyanc weic haaix diuc? Nyanc weic yungz ganh aengx yungz dorn hiaangx camv faaux. Jiex-mbiauh loc nyei gong se ndau wuov zimh lorz ndiangx, lorz ndiangx, lorz hlauv, lorz nie, ndau wuov nyei dongh wuov ninh haih mbenc daaih yungz dorn, bun ninh nyei dorn hiaangx camv faaux. Aeqv, mbuo buatc zuiz yaac daaih hnangv nor. Zuiz yaac lorz qangx nzemx bieqc mbuo baamh mienh nyei maengc. Liuz aeqv, zoux bun hnangv bingv nor. Se gorngv mbuo aengx oix beiv mangc da'nyeic nyungc se zuiz se hnangv bingv nor, Ging-Sou yaac hnangv nor mbuox mbuo. Jiex-mbiauh loc nyei gong ninh lorz buatc ndiangx-nqaai, pou-tong, ndiangx-nyiemz naaic ninh mv maiv bieqc mingh zoux waaic lorqc. Ninh zuov ndiangx-nqaai deix liuz, ninh lorz ndiangx-nqaai. Yietv lorz buatc ndiangx-nqaai daaih, ninh ziouc daav za'eix, daav za'eix gongx bieqc ndau wuov nyei gu'nyuoz ndiangx-fim. Ninh pou-tong ninh mv zeiz hlaaix yiem ga'nyiec bieqc. Jiex-mbiauh loc nyei za'eix naaic ninh bieqc taux gu'nyuoz fim mingh liuz aeqv, nyanc yiem gu'nyuoz fim, gongx yiem gu'nyuoz fim cuotv. Maaih deix mbuo zungv mv hiuv, mbuo zungv mv buatc hnangv wuov mbuo nyei biauv-ndiouh. Ga'nyiec maengx mbuo nzaatv jienv setv nzueic gau daaih buatc longx-longx deix deix. Mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv ninh zungv za'haaix bieqc gu'nyuoz mingh nyanc ndiangx-fim waaic jienv waaic jienv mingh, hei jienv hei jienv cueix jienv mingh. Ninh mbuo nyei ga'sie zaangh buangv nzengc yietc nyungc ndie heuc protozoa. Protozoa naaiv nyei ndie se hnangv wuov mbuo haih benx, mbuo gorngv benx wuom-nzuih, hnangv wuov wuom-nzuih, hnangv wuov naang ninh nyorqv mienh nor, ninh maaih ndie yiem jienv ninh nyei, wuov nyei nyaah, yiem jienv wuov ninh nyei nyaah laic nyei wuov, ngau nyaah laic nyei ngaatc mienh liuz, yietv ngaatc bieqc ndie ziouc gan jienv naaic bieqc wuov. Ninh nyei wuom-nzuih naaic maaih naaiv nyungc ndie, naaiv nyungc ndie longc zoux bun ndiangx cueix. Ninh yietv liev ninh nyei mv nyungc wuom-nzuih cuotv daaih heuc protozoa. Liuz nor ninh dapc zuqc ndiangx liuz, ndiangx ziouc jiez gorn cueix jienv cueix jienv cueix jienv mingh. Liuz bun ninh manc-manc gongx bieqc. Ninh gongx bieqc naaic ndau wuov diuh ndiangx, bieqc yiem gu'nyuoz ndau wuov ndiangx-fim dongh wuov ndo jiex nyei dorngx wuov. Ninh yiem naaic gu'nyuoz zorqv deix ndau wuov ndiangx zoux mau cueix nzengc daaih ninh jiez gorn ngaatc nyanc aqv. Jiez gorn ngaatc nyanc, nyanc jienv mingh liuz ndauc jaux, ndauc jaux liuz zunc dorn, zunc dorn daaih ninh hnyangx camv jienv, camv jienv faaux. Naaiv se benx ndau wuov nyei jaa-mbiauh-loc zoux nyei gong. Mbuo mangc taux yiem naaiv biauv-ndiouh, mbuo gaatv daaih nyei ndiangx, pai daaih nyei ndiangx longx gau nzueic gau. Ndau wuov nyei, pou-tong se gorngv mbuo zorqv ga'naaiv daaih beu jienv ga'nyiec maengx, maaih deix biauv naaic mbuo oix zoux daaih, maaih deix mbuo liouh jienv ndiangx mangc, zorqv ga'nyiec setv nzaatv jienv, mv baac gu'nyuoz ninh haih gongx waaic, weic zuqc ninh yiem ga'ndiev bieqc fai yiem ga'hlen, yiem gu'nguaaic bieqc, mbuo liemh mv buatc. Maaih deix mbuo haih mangc duqv buatc nyei, dongh wuov mbuo mv buang, mbuo mv buang deix ndiangx fai mv buang deix ndiouh nor mbuo mangc duqv buatc. Mv baac se gorngv mbuo buang jienv, mbuo zungv mv buatc, weic zuqc ninh yiem gu'nyuoz ndau wuov nyei ngaatc jienv cuotv. Hnangv naaic jaa-mbiauh-loc nyei gong se zimh lorz ndiangx nyanc. Kungx douh, ninh mbuo kungx douh ninh mbuo ganh duqv longx. Jaa-mbiauh-loc nyei gong naaic se kungx douh ninh mbuo ganh duqv longx hnangv haaix nor, bun yie haih duqv nyanc, bun yie haih ndauc jaux yungz dorn hnyangx camv jienv faaux hnangv. Jaa-mbiauh-loc mv gunv taux mbuo jomc fai benx. Jaa-mbiauh-loc mv gunv taux mbuo nyei biauv ndongc haaix nzueic ndongc haaix wuonv, ninh hnangv nor zoux liuz mbuo nyei biauv haih mbaang waaic. Ninh mv gunv naaic. Ninh kungx douh ninh ganh, weic ninh ganh duqv longx caux ninh nyei hmuangv doic duqv longx hnangv. Jaa-mbiauh-loc zoux nyei gong, mbuo mangc naaiv deix biauv longx gau, zinh ndaangc zoux nyei ziangh hoc naaic, longc ndiangx nzueic gau longx gau, mv baac zuqc ninh zoux latv waaic nzengc. Ziangh norm biauv zuqc zoux mbaang waaic nzengc. Hnangv naaic mbuo nyei gong se bieqc hnyouv taux zuiz. Zuiz hnangv haaix nor nzemx bieqc mbuo gorqv-zeic nyei maengc. Zuiz hnangv haaix nor haih nzemx bieqc mbuo nyei hmuangv doic, liuz aeqv, zoux mbaang zoux waaic yietc norm biauv, zoux duqv nzueic gau, zinh nyaanh njiec duqv buonv jaaix gau, mv baac mbuo maiv faix fim, mbuo maiv zaah mangc muonc, yietc norm jaa-mbiauh-loc haih gongx bieqc ndiangx-fim, bieqc mbuo nyei ndiouh, bieqc mbuo nyei haengh, liuz aeqv, mv lauh aqv, ninh daaih zoux ziangh norm biauv waaic nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei biauv-haengh biauv-ndiouh waaic nzengc, mbuo hnangv nor haih ndau wuov caengx duqv norm biauv faaux? Maiv haih aqv. Nduqc nyungc daaih mborqv mbaang nzengc. Zorqv nyei qorng zeiv mborqv mbaang nzengc, ganh aengx ceix jiez hnangv. Zuiz nyei gong hnangv naaic. Zuiz nyei gong kungx lorz qangx nzemx bieqc mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc, zoux bun mbuo mau njiec, zoux bun mbuo nyei gorn-ndoqv hei njiec, zoux bun dorng jaa nyei jauv hei njiec, zoux bun jiu-baang hei njiec, zoux bun mungv zaangc saengv zaangc, zoux bun deic-bung hei njiec, se zuiz nyei buonv, zuiz nyei gong. Ninh mv zeiz njo njo njaix njaix nyei daaih, ninh sekv-sekv nyei, ziangh haaix ndau wuov nyei bingx jienv gongx bieqc mbuo nyei ndiouh nyei ndiangx-fim. Naaiv benx yietc nyungc mbuo Giduc mienh oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc ging hnyouv. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc taux zuiz nyei gaengh. Maaih camv yiemc, camv nyungc gaengh dongh wuov mbuo haih koi bun zuiz bieqc mbuo nyei hnyouv fai bieqc mbuo nyei maengc. Da'yietv se mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei buonv. Zuiz nyei buonv maaih ziex norm dorngx yiem I^saa^yaa 14, 12 mingh taux 18, E^se^ken 28, 12 taux 18, Laauc Yaangh 12 zaang da'1 taux 13, Tin Deic Douh da'3 zaang da'1 taux 24, Lomaa da'5 zaang 12, aengx maaih ziex kang ziex kang camv nyei. Naaiv bun mbuo mangc deix qorng zeiv. Jiex mingh da'nyeic, hitv deix dangh yie daaih ndau wuov porv mengh muonc yietc kang yietc kang nyei. Naaiv se ndau wuov bun deix qorng zeiv mbuo mangc ndaangc. Jiex mingh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux aapv eix. Aapv eix benx yietc nyungc zuiz nyei gaengh haih bieqc mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Yaagorpc da'5 zaang 13 taux 15, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang taux 33. Jiex mingh da'faam dauh gaengh benx Saadaan. Saadaan nyei za'eix, Saadaan nyei qaqv, Saadaan nyei banh zeic dongh wuov ninh zoux jaauv win bun Tin-Hungh. Zuov taux Saadaan nyei dorngx mbuo daaih ndau wuov mangc muonc taux mv deix Ging-Sou maaih camv nyei. Ndau wuov dongh meih mbuo bungx jienv gan laptop fai gan computer wuov deix nor mbuo haih buatc. Mv baac se gorngv mbuo kungx longc wuov phone fai longc điện thoại bungx muangx hnangv nor nziex mbuo mv haih buatc mv deix nzaangc camv, yaac mv haih buatc mv deix Ging-Sou nyei waac nzoih. Mv baac deix mbuo hoqc taux yietc kang yietc kang liuz mbuo daaih juangc jienv mangc. Da'feix dauh gaengh se benx mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh nyei hnyouv hnangv haaix nor haih dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh, haih zoux dorngc mbuo ganh, haih zoux dorngc ganh dauh. Dongh mv haih gunv ganh nyei hnyouv gaengh, maiv haih gunv ganh nyei hnyouv eix, maiv haih gunv ganh nyei hnyouv oix, wuov deix aqv, hungh hec benx yietc nyungc gaengh dorh mbuo ganh mingh zoux zuiz, dorh mbuo ganh bun zuiz bieqc. Maiv zeiz Tin-Hungh zoux, mv baac dongh mv deix naaiv haih hungh hec dorh mbuo ganh mingh zoux cuotv ziex nyungc dongh haih hoic zuqc mbuo. Da'hmz dauh gaengh yie dorh mbuo mangc taux hoqc hiuv pioux fai hoqc hiuv pien fai hoqc hiuv dorngc. Hoqc hiuv nyei jauv mbuo haih bieqc horqc dorngh mingh hoqc. Mbuo haih zipv hoqc yiem a'nziaauc doic, mbuo haih zipv yiem ndau wuov domh mienh diex maac, mbuo haih zipv yiem hoqc hiuv nyei jauv yiem ziex norm dorngx. Mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv nyei jauv pioux, hoqc hiuv nyei jauv dorngc, ziouc benx yietc nyungc gaengh fai yietc dauh gaengh koi daaih bun maiv zien nyei, maiv maaih gorn-ndoqv nyei cong-mengh bieqc mbuo nyei nqorngv-famv liuz aeqv, zoux bun mbuo sienx dorngc liuz aeqv, mbuo za'naaic ziangh mbuo nyei ziangh maengc gan naaic mingh, za'naaic dorngc jienv mingh. Hnangv nor gorngv taux zuiz nyei gaengh, ndongc haaix zoqc zungv maaih mv deix biaa dauh gaengh fai biaa nyungc gaengh. Dorh mbuo mangc da'yietv mangc taux zuiz nyei buonv. Nziex ih muonz mbuo haih mangc duqv taux zuiz nyei buonv fai? Liuz mangc gaax ziangh hoc dorh mbuo mingh ndongc haaix. Gorngv camv cung, dangh mienh muoz yaac oix njormh. Liuz mv haih zaangh mv duqv camv. Mbuo ndau wuov nyei mangc yietc kang yietc kang nyei mingh. Hnangv nor da'yietv mbuo mangc taux zuiz nyei gorn-buonv. Zuiz nyei gorn-buonv maaih Ging-Sou camv nyei dengv taux mv deix dorngx, fai yie dorh mbuo jiez gorn mangc taux I^saa^yaa. I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux 15 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, O lungh ndorm nyei hleix, fai benx ndau wuov nyei lungh ndorm nziouv hleix. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv lungh ndorm hleix. Gorngv mbuo mingh mangc Janx nyei, mangc Gikc waac, mangc Hipv^lu waac nor, Meiv Guoqv nyei ganh fingx nor, maaih deix longc benx lungh ndorm, lungh ndorm nziouv nyei hleix. Yiem naaiv mbuo yaac buatc Ging-Sou longc i nyungc. O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou weic haaix diuc dorh lungh ndorm daaih gorngv lungh ndorm nziouv hleix, lungh ndorm hleix, zoux hnyungv mv gorngv lungh muonz hleix. Se gorngv lungh ndorm nyei hleix, ninh maaih eix leiz ganh nyungc lungh muonz nyei hleix. Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Daaux nzuonx meih zuqc njiec baamh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Yiem naaiv bun mbuo buatc taux zuiz nyei gorn-buonv. Nyungc-nyungc maaih gorn-nyuonh. Yietc zungv zeix daaih nyei ga'naaiv naaic ninh maaih gorn-nyuonh, ninh maaih gorn-buonv. Aeqv, nduqc nyungc mv maaih jiez gorn. Nduqc nyungc mv maaih jiez gorn, yietc liuz benx yietc liuz yiem jienv, se Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh mv maaih jiez gorn, Tin-Hungh mv maaih setv mueiz. Weic zuqc jiez gorn setv mueiz naaic benx ninh ganh nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, ninh zeix daaih nyei ga'naaiv maaih jiez gorn. Hnangv meih caux yie mbuo longc nyei jaa-sic naaic ninh maaih jiez gorn. Haaix dauh gomv biauv, naaic yiem naaic norm hnoi, naaic norm hlaax, naaic norm hnyangx ninh gomv ziangx nor, naaic benx ziangh hoc, naaic benx ndo wuov nyei, ninh jiez gorn, jiez gorn naaic norm biauv duqv gomv daaih. Lui-houx yaac maaih jiez gorn, ga'naaiv nyanc maaih jiez gorn, ga'naaiv longc maaih jiez gorn. Ih zanc mbuo mouz laanh mienh longc jienv ndo wuov nyei TV, phone fai cie, cie ndortc domh cie, nyungc-nyungc ninh maaih jiez gorn. Maaih jiez gorn mbenc daaih, jiez gorn zoux daaih. Zuiz yaac maaih jiez gorn. Zuiz yaac maaih zuiz nyei gorn-ndoqv, zuiz yaac maaih zuiz nyei gorn-buonv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv zuiz nyei gorn-buonv fai gorn-ndoqv naaic jiez gorn yiem tin-dorngh. Jiez gorn yiem tin-dorngh butv cuotv daaih. Jiez gorn yiem tin-dorngh benx cuotv daaih. Naaiv lungh ndorm hleix, fai lungh ndorm nziouv nyei dorn, fai lungh ndorm nziouv nyei hleix. Naaiv yiem mv deix ndo wuov buo yiemc Ging-Sou. Yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou, mbuo dorh daaih caeqv muonc nor, maaih eix leiz naaiv gu'nyuoz camv gau, gengh maaih eix leiz naaiv gu'nyuoz camv haic. Dongh mv deix buo yiemc zungv maaih eix leiz camv nyei. Liuz yie hlaau deix gorngv hnangv, mv haih caeqv muonc yietc yiemc yietc yiemc maaih nyei, domh houx-dauh caux houx-dauh dorn. Naaiv mbuo zungv maiv ziangh hoc mingh caeqv mangc muonc deix aqv. Mv baac yiem naaiv se cou-cou nor bun mbuo mangc taux zuiz nyei gorn-buonv se butv cuotv benx cuotv yiem wuov tin-dorngh. Dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv fin-mienh, Tin-Hungh paaiv mv dauh fin-mienh bieiv nzueic haic. Yietc zungv fin-mienh Tin-Hungh zeix ninh nzueic jiex, siangx heuc ninh benx lungh ndorm hleix fai lungh ndorm nziouv nyei hleix. Maaih eix leiz nzueic haic ung-ung nyei. Lungh ndorm se lungh ndorm nyei mba'hnoi cuotv daaih naaic gengh ninh maiv zoux ba'laqc jorm jiex ndaangc hoic mbuo, yaac maiv ba'laqc namx jiex ndaangc, dorh daaih jangv horpc jangv nzueic horpc bouc hnangv, aeqv, cingx daaih duqv mbuox heuc lungh ndorm hleix fai lungh ndorm nziouv nyei dorn. Se mv dauh fin-mienh bieiv dorh jienv yietc zungv fin-mienh, ninh mbuo nyei gong se buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh oix bun wuov deix yietc zungv fin-mienh buoqc zaangc ninh div jiex Tin-Hungh. Ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc. Ninh oix caux Tin-Hungh fih mbaengc. Ninh oix caux ndo wuov nyei Tin-Hungh maaih mv norm ndo wuov njang-laangc nyei ningv, maaih mv norm duqv ndo wuov mienh buoqc zaangc mbuo, baaix ceng mbuo. Ninh oix longc mv norm ningv, ninh oix maaih naaiv nyungc hnyouv, oix maaih ceng-hlo, oix maaih guv guaix nduov buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh cingx daaih zuqc ndo wuov nyei zunc ninh cuotv tin-dorngh. Zunc ninh cuotv tin-dorngh njiec mv norm baamh gen. daaih liuz aeqv, zuiz hiaangx jienv, hiaangx jienv, butv camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux yiem norm baamh gen. Hnangv naaic mbuo buatc zuiz nyei gorn-ndoqv zungv maiv zeiz yiem norm baamh gen benx cuotv daaih. Yiem tin-dorngh butv liuz aeqv, zunc cuotv njiec taux baamh gen daaih butv hiaangx jangv yiem naaiv baamh gen. Mbuo yietc norm nyungc zeiv ndau nqaai nyei, ndau nqaai nyei, mv baac lungh duih mbiungc. Mbiungc se mv zeiz yiem ga'ndiev ndau benx cuotv, mbiungc se yiem hlang nyei dorngx ndortv njiec. Mbiungc se gauh camv yiem caux mbuonx. Mbuonx, ndau wuov wuom nqaai, wuom nqaai nqaai jienv mingh ninh ziouc ndau wuov nyei benx ndau wuov nyei benx qiex faaux, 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 faaux gu'nguaaic lungh, faaux camv ninh ziouc gapv jienv benx mouc benx mbuonx. Liuz aeqv, wuom yietv yuqc, mbuonx yietv hniev benx wuom daaih yuqc, za'naaic ndortv njiec mbuo heuc ndau wuov nyei mbiungc. Hnangv naaic mbiungc ninh zungv oix zuqc hniev nyei, ninh cingx daaih haih ndortv njiec. Baamh gen nyei ndau zuqc mbiungc liemh njiec nyei ziangh hoc ndau ndorn nzengc. Gorngv duih mbiungc camv, liemh zeih samx maiv hingh ziouc benx loc, benx loc guaatv, benx wuom yiem. Mbuo ga'ndiev naaiv ndau-beih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc zuiz se yiem, gorn-ndoqv se yiem tin-dorngh ndortv njiec. Tin-dorngh ndortv njiec hnangv mbiungc fai hnangv borqc. Njiec daaih zoux bun mbiungc ndortv njiec nyei dorngx, borqc ndortv njiec nyei dorngx, zoux bun wuov norm dorngx ndorn. Ih zanc laengz zingh Tin-Hungh bun borqc maiv hlo. Zinh ndaangc douc naaic borqc maaih hlo haic, maaih deix hlo lomh bu'juonh, maaih deix hlo za'gengh hlo haic, ndortv njiec mborqv zuqc mienh haih daic, mborqv zuqc ngongh haih daic, mborqv zuqc saeng-kuv haih daic, mborqv zuqc biauv tong biauv waaic nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc zuiz nyei gorn-buonv hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv se yiem tin-dorngh ndortv njiec, se benx mienv, benx Saadaan zoux nyei gong. Naaiv benx zuiz nyei gorn-ndoqv. Mbuo buatc yiem 12 wuov yiemc, lungh ndorm nziouv nyei hleix faan daaih se benx Lucifer. Mbuo mienh waac ndau wuov maiv maaih waac gorngv, janx waac ndau wuov nyei faan daaih heuc Lucifer. Aeqv, mbuo mienh waac se daaih benx mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh haaix dauh? Daaih Saadaan ganh aqv. 13 wuov yiemc mbuo buatc, meih yiem hnyouv gorngv. Hnangv naaic ndau wuov nyei mv dauh fin-mienh bieiv, ninh yiem hnyouv hnamv cuotv nyei waac Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mienv fai hiuv duqv fin-mienh yiem hnyouv hnamv nyei waac hnangv, aeqv, mbuo baamh mienh naaic Tin-Hungh gauh hiuv duqv mbuo longx nzengc aqv. Yiem hnyouv hnamv nyei, yiem hnyouv corngh nyei, maiv gaengh gorngv cuotv bun mienh haiz, maiv gaengh zoux cuotv haaix nyungc sic, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Mangc gaax fin-mienh yiem hnyouv hnamv nyei, Tin-Hungh zungv hiuv. 13 wuov yiemc, meih yiem hnyouv gorngv, naaiv se maaih eix leiz gorngv biux mengh taux Saadaan ninh ganh yiem hnyouv dingc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh yie yiem ziouc la'guaih zoux nyei sic. Yie yiem nquaqv jiez sin daaih zoux tiux mingh mv diuh jauv fai tiux mingh mv diuh jauv, cuotv liuz meih butv ndin meih hnangv naaic zoux. Nzang nyei mienh naaic, ninh oix zoux haaix nyungc ninh zungv yiem hnyouv hnamv nyei. Hnamv ziangx gorngv ih hnoi yie jiez sin daaih, yie oix zoux haaix nyungc gong, yie oix mingh haaix, oix zuqv haaix yiemc lui-houx, ndau wuov nyei taux lungh aanx nyei ziangh hoc yie dorh jienv lungh aanx hnaangx mingh nyanc fai taux lungh aanx nyei ziangh hoc yie mingh norm dorngx nyanc, mingh norm hnaangx-poux nyanc fai, yiem hnyouv mbuo zungv maaih hnamv ziangx dingc ziangx mi'aqv. Hnangv naaic, fin-mienh yiem tin-dorngh hnamv taux dingc ziangx nyei gong, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Mbuo aengx mangc 13 wuov yiemc, yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yiem 13 yiemc, naaiv benx Saadaan, benx mienv hnamv nyei, yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Ninh yiem hnyouv hnamv gorngv ninh oix faaux gu'nguaaic lungh. Gu'nguaaic mv joux bun cing gorngv gauh hlang nyei dorngx. Gauh hlang nyei dorngx cingx daaih gorngv gu'nguaaic. Gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix naaic haaix norm dorngx? M'daaih yiem dongh wuov Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh yiem nyei dorngx benx gauh hlang jiex zuangx hleix nyei dorngx. Naaiv se benx Saadaan ninh oix bouh ninh ganh faaux hlo caux Tin-Hungh fih ndongc, guai caux Tin-Hungh fih ndongc, nernh caux Tin-Hungh fih ndongc. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Hnangv naaic Saadaan oix bouh ninh ganh faaux mingh caux Tin-Hungh maaih zueiz weic fih hnangv fih ndongc caux Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux ndau wuov nyei Ging-Sou dorh mbuo hiuv duqv zuiz nyei gorn-ndoqv gorn-buonv yiem naaiv. 13 wuov ninh gorngv, Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong, se yiem baqv bung go nyei dorngx. Naaiv benx Saadaan ganh oix longc hatc maaz caux hnaangx dauh gunv tin-dorngh wuov deix fin-mienh. Saadaan ganh oix gunv nzengc wuov deix fin-mienh, dorh wuov deix fin-mienh zoux ei ninh nyei hnyouv. 14 wuov yiemc mbuo buatc ninh gorngv, Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh nyei yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Yiem hlang jiex wuov dauh se Tin-Hungh. Ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc. Naaiv benx Saadaan nyei mauv, benx Saadaan cuoqv nyei sic fai zoux nyei zuiz jiez gorn yiem tin-dorngh. Yiem 15 mbuo buatc, Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Ging-Sou duqv mbuox Saadaan gorngv, Naaiv benx meih nyei mauv. Meih ceux lunc baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem tin-dorngh, mv baac setv mueiz daaih meih oix zuqc dingc zuiz hniev-hniev nyei, yiem ndo jiex nyei kuotv, yiem deic nyuoqc. Yiem deic nyuoqc mv baac mv zeiz dongh wuov yiem liangv nyei dorngx, corc dongh yiem deic nyuoqc jorm jiex, dongh wuov douz zieqc hiaang jiex jorm jiex nyei dorngx wuov, Tin-Hungh oix dingc Saadaan nyei zuiz yiem naaic norm dorngx. Mbuo aengx buatc yiem Lugaa da'10 zaang 18 yiemc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Tin-Hungh, Yesu mbuox muangx ninh njaaux nyei mienh, ninh nyei sai-gorx mbuo, dongh yiem ga'hlen muangx ninh nyei mienh wuov, ninh mbuox wuov deix gorngv, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Mv zeiz hungh hec, weic zuqc Saadaan se ninh yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc yietc zungv fin-mienh ninh gauh nzueic jiex, gauh nernh jiex. Tin-Hungh bun lingc ninh gauh camv jiex yietc zungv fin-mienh. Ninh zoux zuiz, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zunc ninh cuotv tin-dorngh, ninh gengh mv zeiz hungh hec, gengh ndo wuov nyei maaih domh ga'qiex. Saadaan butv domh ga'qiex yiem tin-dorngh, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh gengh ndo wuov nyei hnangv mba'lingc. Mbuo buatc mba'lingc naaic mv zeiz hungh hec. Mba'lingc cuotv yiem haaix naaic gengh se maaih ndo wuov nyei, maaih qiex mbui, maaih mba'lingc nyei qiex benx cuotv se ndo wuov ih jaax hnoi benx cuotv se wuov nziaaux-jorm caux nziaaux-namx. Nziaaux-jorm caux nziaaux-namx ba'laqc zong jaax seix jiex ndaangc. Liuz aeqv, ninh cingx daaih ndo wuov nyei benx cuotv mba'lingc, benx cuotv mba'lingc. Saadaan zuqc zoi njiec tin-dorngh nyei ziangh hoc, Yesu dorh ganh nyungc daaih beiv nor, mbuo mv bieqc hnyouv, cingx daaih dorh mba'lingc. Jangx jienv oc, Ging-Sou, Tin-Hungh fai Yesu longc nyei waac-beiv gorngv cuotv bun mbuo naaic, weic bun mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv haih bieqc hnyouv duqv taux naaic. Se gorngv Tin-Hungh fai Yesu longc waac-beiv ganh nyungc dongh wuov mbuo mv haiz jiex, mbuo mv buatc jiex gorngv cuotv daaih nor, mbuo baamh mienh liemh mv haih dorh mingh beiv dorngx, mv haih bieqc hnyouv aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou longc nyei waac-beiv naaic bun mbuo hngongx nyei, cong-mengh zoqc nyei baamh mienh haih bieqc hnyouv. Mbuo buatc Saadaan, Yesu gorngv ninh yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor, gengh mbui gau njunh njunh nyei. Dongh ninh zuqc zoi njiec nyei ziangh hoc, mbuo mangc dongh wuov mienh qiex jiez nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo gengh hmien mapv maengh mapv hmuangx, njutc tin njutc deic nyei, mbaix dieh mbaix dangx nyei, njoh njoh njaix njaix nyei. Maaih mienh za'gengh hnangv nor zoux. Mbuo buatc Saadaan hnangv nor, ninh dorh jienv buo gouv nyei yietc gouv fin-mienh yiem tin-dorngh ndortv njiec baamh gen. Laauc Yaangh Ging-Sou 12 zaang da'7 taux da'9 yaac dengv taux Saadaan baamz nyei zuiz. Yiem naaiv mbuo buatc, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en fai Meiv Guoqv nyei waac heuc Michael, caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jauv-hungh mborqv jaax. Jauv-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Naaiv diuh domh jauv-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev mienh maanc wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Laauc Yaangh 12 zaang da'7 mingh taux da'8, da'7 mingh taux da'9, dengv taux Saadaan baamz nyei zuiz zuqc zunc cuotv. Mv baac Tin-Hungh zunc ninh njiec, ninh zungv maiv mingh. Tin-Hungh mbuox Saadaan, Saadaan aac, meih baamz zuiz dorngc yie, meih nduov fin-mienh baamz zuiz yiem naaiv tin-dorngh. Meih caux yietc zungv meih nduov gan meih wuov deix fin-mienh mv maaih leiz yiem tin-dorngh, maiv puix duqv yiem tin-dorngh. Meih mbuo oix zuqc njiec, cuotv naaiv tin-dorngh njiec ga'ndiev baamh gen. Saadaan maiv kangv. Saadaan maiv kangv njiec, weic zuqc hnangv nor njiec gauh aiv, gauh mv mbienc, gauh mv nzueic. Yiem tin-dorngh nzueic jiex, longx jiex, yaauc jiex, mv maaih dorngx beiv aqv. Aeqv, zuqc zunc cuotv njiec naaiv la'hlopv waaic nyei, mv mbienc mv nzueic nyei baamh gen. Saadaan maiv oix njiec. Tin-Hungh oix zuqc bun yietc dauh ninh mborqv jaax nyei fin-mienh, mborqv jaax nyei fin-mienh bieiv, dongh wuov henv haic nyei fin-mienh bieiv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih ndo wuov nyei, mbuo buatc maaih i dauh, maaih dauh se Michael, maaih dauh se Gabriel, dongh Tin-Hungh longc daaih caux Saadaan mborqv jaax doix-dekc. Mv nzunc Tin-Hungh longc Mi^kaa^en, mbuo faan benx mbuo mienh nyei waac heuc Mi^kaa^en. Mi^kaa^en oix zuqc caux Saadaan mborqv jaax, mborqv gau jaax Saadaan suei liuz, Saadaan oix zuqc cuotv tin-dorngh. Se gorngv Tin-Hungh mv paaiv mbuox Mi^kaa^en mingh caux mienv nyei hungh Saadaan mborqv nyungc, Saadaan zungv maiv kangv cuotv tin-dorngh. Ndongc haaix yaac oix yiem wuov caux Tin-Hungh fih ndongc, oix nzaeng Tin-Hungh nyei weic, oix mauv Tin-Hungh nyei weic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei gorn-buonv yiem haaix daaih. Weic mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh caux koi gaengh bun zuiz bieqc baamh gen, zuiz ziouc butv hiaangx jienv, hiaangx jienv faaux. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Tin-Hungh zeix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv se haaix dauh? Aa^ndam caux Haawaa. Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa. Tin-Hungh zeix ninh mbuo i hmuangv daaih mv maaih zuiz. Aa^ndam caux Haawaa zeix daaih nyei, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo maiv maaih zuiz. Dongh norm, dongh wuov zuiz mv gaengh bieqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ninh mbuo mv gaengh nyanc wuov zungh ndiangx nyei biouv wuov, zuiz maiv gaengh bieqc ninh mbuo. Ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx, cing-nzengc huingx, ninh mbuo maiv hiuv duqv zuiz. Weic ninh mbuo maiv hiuv duqv zuiz, ninh mbuo mv duqv baamz zuiz liuz aqv, ninh mbuo mv zuqc lui-houx mv baac ninh mbuo maiv haiz ganh gaengv. Ninh mbuo maiv haiz ganh laengh gaengv nyei, ov, naaiv nyaiv haic. Tin-Hungh mingh buangh ninh mbuo yiem E^nden Huingx ziex nzunc ziex nzunc nyei, ninh mbuo mv jangx taux gorngv, ov, yie laengh gaengh gaengv nyei, yie mv maaih lui-houx zuqc Tin-Hungh daaih buatc yie nyaiv haic. Ninh mbuo, ndo wuov nyei, zuiz maiv dorh ninh mbuo mingh ging hnyouv taux naaic. Ninh mbuo nyei hnyouv cing nyei, daaih ninh mbuo caux Tin-Hungh naaic maiv maaih haaix nyungc oix zuqc bingx, maiv maaih haaix nyungc oix zuqc buang, weic zuqc mbuo sienx hnyouv nzengc, mbuo hnamv nzengc, mbuo bungx laangh nzengc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mv zuqc aengx dorh hnyouv daaih nqaeqv daaih torngv mbuo. Zuov taux zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv, ov, naaiv yie laengh gaengv nyei, yie mv maaih lui-houx zuqc, cingx daaih tiux mingh lorz dorngx bingx, dongh Tin-Hungh daaih buangh ninh mbuo nyei ziangh hoc. Zuiz zoux bun mbuo oix zuqc lorz dorngx bingx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc. Tin-Hungh mingh taux haaix, Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh mingh buangh Aa^ndam Haawaa yiem ninh mbuo baamz zuiz nyanc naaiv zungh ndiangx, dongh hiuv duqv longx caux ciouv haih daic nyei, mv zungh ndiangx nyei biouv, zoux bun ninh mbuo ganh nqaeqv ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh. Zuiz za'naaic zoux bun ninh mbuo oix zuqc lorz dorngx biaux bingx Tin-Hungh. Hnangv mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, haaix dauh baamz zuiz liuz, wuov dauh baamz zuiz nyei mienh naaic, yiem zuiz nyei mienh, zuiz butv nyei mienh naaic, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix caux Tin-Hungh gorngv waac, maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Dongh bun zuiz gunv jienv nyei mienh, maiv oix haiz mienh zunh doz, Weic zuqc mienh zunh nyei doz naaic kungx gorngv mbuo, kungx neqv mbuo, kungx baqv mbuo, kungx ziqv mbuo, kungx mangc jienv mbuo gorngv. Hnangv jaax fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc ninh maaih mbu'ziex nzitv forng naaic daaih mangc jienv mbuo buonv. Fin-saeng zunh yietc norm doz ziangx liuz daaih mbuo daaih zuqc forng cunx nzoih nzengc. Maaih mienh yietv bun zuiz gunv jienv liuz, Ging-Sou yaac mbuo yaac maiv jorm hnyouv doqc. Buoqc zaangc nyei jauv mbuo yaac mv jorm hnyouv liuc leiz aqv. Mv baac dongh wuov maiv maaih zuiz gunv nyei mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, taux buoqc zaangc nyei qangx naaic, mbuo ganh ngorc oix mingh lorz Tin-Hungh. Taux leiz-baaix hnoi, mbuo ganh oix lorz dorngx gapv jienv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, zuiz gunv jienv nyei mienh maiv oix aqv. Lorz dorngx bingx, lorz dorngx bingx hnangv Aa^ndam Haawaa nor, weic zuqc bun zuiz butv yiem mbuo nyei maengc. Lomaa da'5 zaang 12 yiemc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Hnangv naaic mbuo buatc zuiz nyei gorn-buonv yiem tin-dorngh butv cuotv daaih, benx waaic haic nyei bingv, benx waaic haic nyei qaqv, zoi cuotv, zunc cuotv tin-dorngh njiec baamh gen daaih. Tin-Hungh zeix yietc doix mienh cing-nzengc yiem E^nden Huingx. E^nden Huingx naaic maiv maaih zuiz, zuov taux Saadaan bieqc naang mingh nduov yietc laanh mienh. Naaiv mv laanh mienh naaiv gorngv taux se zuiz bieqc yiem Haawaa. Haawaa zipv zuiz nyei bingv daaih, aengx mingh butv yiem ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox butv daaih i hmuangv ziang naaic benx ndau wuov nyei, benx ndau wuov โรคเอดส์, yiem Taiv deic mbuo gorngv taux โรคเอดส์, fai ndau wuov benx yietc nyungc houx nyaangh nyei baengc, fai benx yietc nyungc zuiz butv yiem mbuo baamh gen mi'aqv. Fai ndau wuov mbuo oix gorngv benx ndau wuov nyei มะเร็ง, benx cancer, benx ndau wuov COVID, mbuo longc hnyouv waac yaac duqv. Aeqv, butv bieqc mbuo baamh mienh mi'aqv. Liuz yiem naaic daaih, daaih butv jienv daaih, maiv ziangh hoc nzengc weic zuqc zuiz nyei buonv ninh daaih maaih naaiv nyungc nyei qaqv linh gan jienv daaih, gan jienv mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv daaih mi'aqv. Maiv gunv nyei waac heuc DNA. Yietc nyungc mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh maaih zuiz nyei DNA, weic zuqc mbuo yiem zuiz nyei buonv cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv meih caux yie, mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen daaih, mbuo daaih nyiex jienv, hlorpv jienv, dorh jienv zuiz gan mbuo bieqc norm baamh gen. Aeqv, zuiz zoux bun mbuo zuqc daic. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux zuiz zoux bun mbuo mienh zuqc daic. Zuqc daic naaiv ninh maaih i nyungc daic. Da'yietv nyungc daic se daic norm sin zaangc nyei, ziangh maengc nyei kuqv. Ziangh maengc nyei kuqv naaiv oix zuqc daic. Ziangh maengc nyei kuqv mv daic nor, ndau wuov nyei, mbuo maiv haih duqv ndau wuov maaih nangh daaih. Paan nangh, mbuo gorngv taux paan nangh. Paan nangh naaic oix zuqc maaih daic ndaangc. Daic liuz cingx daaih maaih paan nangh daaih. Nyungc zeiv, mbuo baamh mienh oix zuqc maaih daic yiem mbuo nyei buonv-sin. Liuz aeqv, mv daan daic yiem buonv-sin hnangv, se gorngv mbuo mv duqv zuiz guangc nzengc, mbuo oix zuqc aengx daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Nor ninh maaih i kang i yiemc daic, daic yiem naaiv buonv-sin, aengx daic yiem lingh wuonh. Ging-Sou gorngv taux nyei daic naaiv se gauh camv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh. Buonv-sin daaih haaix dauh daaih oix zuqc daic nyei, maiv maaih haaix dauh haih duqv yietc liuz ziangh. Cuotv liuz Tin-Hungh lengc jeiv nyei zipv mbuo mingh tin-dorngh dongh wuov mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Hnangv yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih i laanh mienh, i laanh mienh mv zuqc daic, Tin-Hungh yietc zaqc zipv liuz mbuo faaux tin-dorngh. Cuotv liuz naaic wuov deix mbu'ziex dauh daaih oix zuqc daic. Daic liuz cingx daaih aengx maaih paan nangh. Paan nangh nyei qaqv se hnangv Ziouv Yesu hinc cuotv bun mbuo nor. Naaiv mbuo buatc taux gorngv zuiz nyei gorn-buonv yiem haaix daaih, zuiz zoux bun mbuo baamh mienh zuqc daic. Liuz aeqv, zuqc daic nyei qaqv ih zanc gunv jienv meih caux gunv jienv yie. Dongh jangx yie gorngv taux Da'nyeic norm nyungc zeiv oix haih maaih maengc borqv ziangh jienv mingh hnangv wuov hleix. Yiem tin-dorngh nyei hleix naaic camv gau, saau maiv hingh, saau maiv zienx. Maiv maaih haaix dauh haih saau duqv nzoih, saau duqv nzengc Tin-Hungh zeix daaih nyei hleix yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Dongh wuov nitv fatv mbuo lungh ndiev mbuo buatc wuov deix, mbuo bieqc hnyouv deix hnangv. Cuotv liuz naaic mingh corc maaih camv gau, gengh ndo wuov liemh zungv maiv maaih waac-saauv gaux gorngv. Mv baac m'deix hleix naaic, ninh mbuo oix yiem lauh ndaauv jienv mingh. Hleix naaic ninh gox jienv mingh. Ninh gox jienv mingh liuz, ga'nyiec maengx ninh nyei kuqv naaic ngaengc jienv, ngaengc jienv mingh liuz nor, ninh za'naaic ndutv, ninh za'naaic nqorqv, nqorqv cuotv yiem naaic norm hleix. Ninh nyei ga'nyiec deix kuqv naaic ninh za'naaic ngaengc mingh aqv, ninh za'naaic nqorqv daaih ndutv yiem wuov norm hleix liuz, gu'nyuoz ninh nyei siang-hleix aengx cuotv daaih. Aengx cuotv daaih ungv-ungv nyei, aengx jorm, aengx siouv, aengx nzueic. Aeqv, ga'nyiec wuov yiemc ninh daaih oix zuqc nqorqv cuotv. Bun hleix haih maaih ndo wuov, haih maengc, maaih maengc yiem lauh ndaauv jienv mingh. Laaix Aa^ndam caux Haawaa koi gaengh bun zuiz bieqc yiem E^nden Huingx, zuiz ziouc jiez gorn butv yiem wuov taux lungh ndiev. Zuiz zoux bun mienh maiv daan zuqc daic yiem mbuo nyei buonv-sin, mv baac zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux waaic mienh nyei sin, zoux waaic mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo ih muonz mangc nyei yietc nyungc zuiz nyei gaengh se hungh heic nyei, bun mbuo mangc taux se zuiz nyei gorn-ndoqv, zuiz nyei gorn-buonv. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mangc taux da'nyeic kang, da'nyeic kang dongh wuov yie duqv mbuox taux mbuo, da'nyeic kang nyei zuiz nyei gaengh mbuo oix mangc taux aapv eix. Mangc taux aapv eix hnamv jienv gorngv bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo haih duqv gorngv gauh muonc taux ih jaax hnoi maaih haaix nyungc aapv eix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hungh heic nyei yangh dorngc, haih hungh heic nyei baamz zuiz, liuz setv mueiz daaih haih hungh heic hoic taux mbuo nyei maengc. Laaix aac, hnangv naaic juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc sin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz daaih mangc taux zuiz nyei gaengh maaih biaa nyungc, maaih biaa nyungc zuiz nyei gaengh, dongh haih dorh mbuo ndortv njiec fai dongh wuov mbuo buatc taux. Mv baac ih muonz duqv mangc nyei oc, bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Ih muonz mbuo mangc taux yietc kang hnangv oc, jangv jiez gorn. Mv baac mv kang se dongh benx gorn-baengx aqv nor maah, benx gorn-baengx dongh weic haaix diuc baamh mienh cingx daaih ndortv njiec zuiz. Jangv fin-saeng duqv dorh mbuo mangc zuiz jiez gorn mv zeiz yiem baamh mienh ndaangc, mv baac jiez gorn yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov deix fin-mienh ndaangc, yiem Lucifer, yiem Lucifer ninh ganh ceng-hlo zoux mau, oix bou ganh liuz, ninh ziouc daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, ninh ziouc daaih zuqc Tin-Hungh zunc njiec naaiv baamh gen daaih. Liuz ninh baamz zuiz liuz ninh ziouc se aengx nduov jienv orqc Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh, Aa^ndam Ewaa, dongh Tin-Hungh zeix daaih zuangx Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei yietc zungv nyungc-nyungc zeix nyei ga'naaiv. Liuz hnangv nor zoux bun mbuo mouz dauh baamh mienh cingx daaih haaix nyungc? Zoux zuiz. Weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei gorn-buonv yiem mbuo nyei, hnangv jangx fin-saeng gorngv yiem DNA, yiem gorngv taux wuov zorqv gorx-kaeqv nyei mbu'ndoqv daaih gaatv njaamv cuotv daaih nor, ninh nyei njaamv nor, gorngv benx zuiz nzengc aqv. Gaatv nyei nor mv maaih zuiz oc. Gaatv nyei nor mv maaih zuiz. Gaatv fin-saeng nyei nor, mv baac njiec daaih mv maaih zuiz. Zuiz camv haic oc. Gaatv gorx-kaeqv nyei daaih, gaatv nyei zuiz daaih, gaatv nyei njaamv daaih, gaatv fin-saeng nyei njaamv daaih, fai mouz dauh nyei njaamv, se gorngv mbuo mingh bun Tin-Hungh zaah nor gorngv, o, maaih zuiz. Mouz dauh baamh mienh baamz zuiz yaac leih duqv Tin-Hungh go haic, se gorn-buonv gorn-baengx meih caux yie benx zuiz-mienh. Hnangv naaiv nor, mbuo cingx daaih mingh zoux zuiz. Liuz hitv deix mbuo aengx maaih manc mangc taux ganh norm gaengh liuz mbuo ziouc buatc gorngv, zoux hnyungv mbuo yaac mingh zoux zuiz, zoux hnyungv mbuo yaac oix mingh zoux zuiz. Aengx jiex kang nyei dongh hitv deix fin-saeng maaih manc dorh jienv mbuo, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei gorn-buonv mi'aqv. Hnangv gorx-kaeqv, gorx-kaeqv zoux hnyungv haaix zanc ninh kungx wuov, mueic jiex buatc yie hmien, mienv-fangx kaux lunx gauh nzueic ninh, weic zuqc gaav ninh mbu'ndongx nziaamv cuotv maiv zuiz. Ninh cingx daaih mueic jiex yie. Gorngv jienv, mv zeiz ninh mueic jiex yie, mueic jiex ninh. Fai a'jang ninh mueic jiex fin-saeng lui. Meih jangx nyei mbuo mingh taux Janx-Zei Guoqv, mbuo mv maaih haaix dauh duqv hei siqv dapc. Janx mv zieqv mbuo, janx ndau wuov nyei maaih ciex ndortc yaac mv bun mbuo geh, maaih haaix nyungc longx yaac mv bun mbuo. Mv baac gorqv-kaeqv maaih laengc hei nzueic gau nzanc siqv nyei, ninh mingh haaix yaac maaih mienh ceng maaih janx taaih ninh waac. O, laaix ninh dapc laengc hei siqv, ba'laaix njang haic jienv naaic ziux aengx zuqc janx-baeng mienh zingh. Liuz janx-baeng cingx daaih njiec daaih zaah mbuo. Laengz zingh lorqc, gorqv-kaeqv nor buatc liuz, ih muonz nyei daauh kang mbuo mangc taux yietc kang hnangv. Gorngv nzaaux deix oc, gorngv jatv deix yaac jangx fin-saeng njaaux nyei jauv oc, se benx yietc zungv benx zien nyei. Liuz yie mbuo gorngv nyei mv baac zien nyei lorqc, mv baac tipv deix benx kuh jatv nyei jauv fai njaaux gorngv weic zuqc naaiv yaac gengh benx zien nyei jauv dongh mbuo baamh mienh zoux zuiz, weic zuqc mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, mbuo cingx daaih mingh zoux zuiz. Zuiz nyei buonv nor maah, mbuo benx zuiz nyei buonv nor maah, mbuo cingx daaih mingh zoux zuiz nor maah. Nor gorqv-kaeqv zaah bun gorqv-kaeqv zaah dangh, zaah dangh yie, zaah dangh fin-saeng, zaah dangh ganh. Laah, ndau wuov gorngv waac camv naaic zuiz camv maaih dauh aqv. Gorngv waac camv naaic dorngc camv. Gorngv waac zoqc dorngc zoqc. Tov zuiz mienh muoz. Gorngv taux zuiz naaiv, buatc fin-saeng gorngv taux ndau wuov beiv taux Jaa^mbe^lo naaic haiz gamh nziex. Beiv taux Jaa^mbe^lo weic zuqc ninh naaic sekv-sekv yiem gu'nyuoz. Yiem maaih norm biauv kaav deix mbaang nzengc, nyei biauv kaav deix waaic nzengc laaix Jaa^mbe^lo. Weic zuqc yie bungx hnyouv haic, bungx hnyouv haic mv mangc nyei, bungx hnyouv haic, haiz daaih mv maaih haaix nyungc fai naaic bun janx nzou. Yie naaiv siang lorh lorqc, maaih norm biauv bun janx nzou jienv, bun ninh yiem. Naaiv mv zeiz ninh mbuo biauv oc, ninh mbuo biauv oc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo haiz ninh mbuo mbuox deix mbuo lorqc, ninh gorngv maaih Jaa^mbe^lo, buatc Jaa^mbe^lo cuotv ndorn ndorn nyei, ninh gorngv mv benx hnyouv lorqc, mingh mangc maah, heuc janx daaih fuqv ndie laac zuqv ziangx mingh nor. Ziouc gorngv nqa'haav ninh mbuo suiv cuotv yie mingh maah, o, coux gu'nyuoz ndor, ndiouh ndor, waaic nzengc weqv, Jaa^mbe^lo sekv-sekv nyei. Zuiz janv aac, zuqc duqv gorngv dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh nor, zungv biauv aav lamh mbaang, sin aav lamh waaic nzengc. Mbuo se gorngv mbuo zuqc mbungh longx mv bun Jaa^mbe^lo hiaangx yiem mbuo nyei biauv, haih zoux mbuo nyei biauv waaic fai hnangv benx zuiz bun zoux mbuo nyei maengc huv, zoux mbuo nyei maengc waaic, zoux mbuo nyei sin waaic nzengc oc. Ih jauv zoux zuiz camv hnangv naaiv nor. Mv baac fin-saeng gorngv zuiz yiem tin-dorngh njiec daaih, yiem fin-mienh cuotv daaih, za'gengh zeiz yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih naaiv. Laah, haiz hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv oix maaih zuiz lorqc, mv oix zoux zuiz, mv oix bun zuiz nitv fatv mbuo, mbuo oix cing-nzengc nyei. Mv baac haiz mv haih hingh aqv. Mbuo mv haih hingh, mbuo haih hingh. Naaiv mbuo za'gengh hnangv nor zoux, hnangv daaih zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv lorqc. Yie hnangv daaih fin-saeng nqa'haav hingv borqv jienv mingh nor, fin-saeng mbuox daaih deix jauv. Yie hiuv duqv gorngv mienh za'gengh camv haic, ziex dauh daaih ndortv deix wuov zuiz ga'ndiev, mv oix zoux zuiz ih hnoi naaiv. Jiez sin daaih mv oix zoux zuiz, mv oix zoux dorngc haaix dauh. Mv baac hingv hmuangx nzuonx daaih zorqv buoz hietv jienv naaiv wuov, mbuoqc biorngh lomh nzuonx naaiv hnamv ziex hnamv ziex daaih zoux dorngc nor, zoux dorngc nor, zoux dorngc nor camv gorx. Zeiz nyei mbuo mienh hnangv fin-saeng gorngv jiez gorn wuov mau haic. Mbuo za'gengh benx yietc dauh zuiz-mienh mau haic, mv oix zoux dorngc, mv baac zoux dorngc camv gorx. Aa laai meih hnangv daaih meih nor daaih henv nyei benx oc, gorngv waac yaac henv daaih, nqaeqv zuiz henv benx hiuv, gorngv waac camv zuiz camv dauh benx ga'hiuv, meih se. Zeiz nyei gorqv-kaeqv, hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo jangx gorqv-kaeqv gorngv jiex nzunc mienh muoz, mbuo hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, jiex nzunc ninh dingc hnyouv ninh maiv oix mingh zoux lorqc, mv baac zuiz dongh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei sin, dorh mbuo mingh zoux wuov nyei aqv. Mbuo mv oix mingh zoux lorqc, mv baac hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc mbungh longx ni. Mbungh longx, oix zuqc zanc-zanc mbungh longx, oix zuqc zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc zanc-zanc nitv hnangv nor, hnangv fin-saeng zoux nyei yingc zeiv oc, mingh haaix ndau oix zuqc hnangv nor dorh jienv naaiv dorh, fin-saeng mingh haaix ndau oix zuqc dorh jienv dorh, haaix zanc yaac caux jienv jaax mingh weic nyungc, weic bun mbuo maiv piatv, maiv maaih qangx haih bun mbuo koi qangx mingh ndortv njiec zuiz wuov nyungc. Mv zeiz gorngv, o, kaeqv fuqv fin-saeng, yie aa laai, jiem fin-saeng, da'fin fin-saeng, mbuo mv haih ndortv njiec zuiz fai? Se gorngv mbuo mv mbungh longx, mbuo zungv haih ndortv njiec zuiz nyei. Hnangv jangx mbuo duqv gorngv taux weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei buonv aqv, yiem jienv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc borngz, zanc-zanc mbungh longx, zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh mbuo haih simv duqv nqoi. Mbuo mv dungx bun njiec-mbiauh loc. Se gorngv njiec-mbiauh loc jiez gorn yietc norm i norm bieqc mbuo nyei biauv, se gorngv mbuo buatc mbuo oix zuqc gaanv deix zorqv ninh guangc fai gaanv deix lorz ndie fuqv daic mingh. Se gorngv mbuo daaih mv gunv bun yietc norm hitv deix aengx cuotv dorn daaih i norm, buo norm hiaangx jienv mingh, 100 norm, 1000 norm nor, yietc norm biauv naaic i buo norm nziex ninh haih zoux mv mbaang. Mv baac gorngv mbuo bun ziangh hoc lauh ndaauv mingh, yietc norm biauv ninh mbaang nzengc. Beiv taux mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo bun zuiz bieqc daaih mbuo mv gaanv liuc leiz zuiz liuz, yietc kang zuiz naaic ga'kaeqv. Ninh mv zeiz yietc kang zuiz mbuo zoux liuz ninh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo aengx oix zoux zuiz daaih gomv jienv mingh, gomv jienv mingh, zuiz camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv jienv faaux, nqa'haav laai nor, mbuo nyei maengc hnangv wuov norm biauv nor, zuqc mbaang njiec weic zuqc zuiz gunv jienv mbuo maengc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, ih muonz Ging-Sou nyei waac gengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux zuiz nyei, bieqc hnyouv taux zuiz nyei gorn, zuiz nyei gaengh oc, zuiz nyei gaengh, zuiz nyei gorn-ndoqv. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo taux buatc taux zuiz nyei buonv yiem haaix daaih liuz bun mbuo ziouc hiuv duqv gauh hnangv nor haih bieqc hnyouv liuz mbuo gauh hnangv nor haih mbungh oc. Liuz mienh muoz mbuo hnangv nor duqv haiz liuz oc, mbuo ganh oc fiev deix nzaangc, mborqv deix nzaangc daaih duqv nyei oc, oix jiu tong deix bun mbuo duqv laanh duqv hoqc hiuv taux laanh oc, dongh mbuo duqv haiz liuz nyei bieqc hnyouv ndongc haaix fai, tengx duqv mbuo ndongc haaix fai, oc jiu tong daaih oc. Hnangv naaiv nor, dangh nqa'haav laai fin-saeng aqv, fin-saeng aengx maaih nyungc nzutv zunv yiem ih muonz mbuo ndaangc mbuo oix dangv setv mueiz mbuo daux gaux guon ndie mangc gaax maaih haaix dauh fin-saeng gorngv mienh ndie mangc gaax maaih mienh muoz tov daux gaux weic nyei fai ga'kaeqv oc. Mv maaih dorngx aengx jaa zuov bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv borqv mingh. Laengz zingh mienh caux ga'kaeqv aengx jaa deix ndo wuov hmei nzauv bieqc, kungx bun mbuo mbenc jienv gorngv maaih ziex nzunc mbuo ganh mv ging hnyouv, maaih deix mbuo nyei m'zing zungv ziangh haaix dorh mbuo koi gaengh bun zuiz bieqc. Maaih deix mbuo nyei normh, maaih deix mbuo nyei nzuih zungv ziangh haaix koi gaengh bun ndo wuov jaa-mbiauz-loc nzemx bieqc mbuo nyei biauv, nzemx bieqc mbuo nyei ndiouh, nzemx bieqc mbuo nyei haengh daaih, zuqc duqv mbuo hiuv duqv. Mbuo buatc yietc doix mienh, mbuo buatc yietc doix lov ziangh duqv longx sekv-sekv nyei wuov hmuangv mienh mv nzaeng jaax, laaic ninh mbuo longx haic aqv. Ninh haiz buatc njiec njiec nyei, mv baac yiem hnyouv jaa-mbiauz-loc zungv nzemx bieqc mi'aqv. Ndo wuov yiem beih zaangc ninh mbuo buang jienv, zorqv sic nzaatv, zorqv ndo wuov benh zorqv ga'naaiv nzaatv jienv ga'nyiec nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv jaa-mbiauz-loc zungv butv buangv nzengc. Korv-lienh haic mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, mbuo hungh hec nyei bun jaa-mbiauz-loc bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo dorh ziex nyungc daaih zorng jienv, buang jienv, mv bun mienh buatc, zuqc duqv mienh hiuv aeqv, mbaang mi'aqv, zuqc duqv mienh hiuv aeqv, bieqc ndiev loh mi'aqv, zuqc duqv mienh hiuv wuov deix i hmuangv leih doic mi'aqv. Haiz oix bun mbuo Giduc mienh ging hnyouv taux zuiz hnangv haaix nor haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz oc, duqv jiu tong bieqc daaih oc, liuz duqv fiev nzaangc daaih jiu tong oc. Hnangv naaiv Pan Da'guei yiem Bắc Sơn ninh gorngv, zeiz nyei oc, baamh mienh dauh dauh benx zuiz-mienh oc, maaih zuiz. Naaiv se mbuo baamh mienh aqv. Laengz zingh ziex dauh duqv jiu tong daaih, duqv buangh, duqv jiu tong, duqv fungx mba'nziu, duqv fungx biangh daaih jiu tong yaac aengx caux jienv mbuo yiem naaiv oc, yiem naaiv muangx naaiv dienx taaih njaaux taux lengc jeiv nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz yiem naaiv deix lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo duqv buatc taux ih norm ih muonz nyei hoc-dauh gengh longx haic oc. Hnangv naaiv nor bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh biaa dauh ih muonz mbuo bieqc jangv bieqc dauh dauh hnangv oc. Liuz zuiz nyei buonv hnangv nor dih nzunc dih muonz oc, dih norm leiz-baaix mbuo aengx duqv da'nqaang daaih juangc jienv buangh doic oc. Mangc gaax aengx hoqc jienv mingh, mangc gaax da'nyeic kang, da'nyeic dauh gaengh, da'faam, da'feix, da'hmz, liuz mbuo hiuv liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbungh oc. Hnamv daaih Tin-Hungh ganh, fin-saeng ganh aengx mbenc jienv Ging-Sou waac bun mbuo hnangv haaix nor haih mbungh, haaix nor haih simv taux naaiv deix yietc zungv zuiz orqc. Laengz zingh daaih bienh da'gueix jangx maiv doqc liuz wuov, gorngv baamh mienh dauh dauh maaih zuiz camv. Yie oix mbuox da'gueix, yie oix mbuox meih oc, maaih zuiz camv se aav laaix gauh camv jiex. Weic yie nyanc camv zeiz aqv. Naaiv gorngv haaix nziaauc hnangv zeiz nyei, mbuo dauh dauh mienh maaih zuiz camv, zoux zuiz camv. Gorngv mbuo mv zoux, mbuo daaih maaih yiem jienv mbuo nyei nziaamv-fei wuov mi'aqv, zoux jienv mbuo ndiev eix wuov, za'gengh mv baac za'gengh yangh dorng, yangh gorngv zuiz naaic se zuiz nyei gorn-buonv fai zuiz nyei gong-zinh naaic se daic, daic wuov. Naaiv hnangv daaih maaih norm hnoi, maaih norm hnoi daaih fin-saeng njaaux taux gorngv mbuo nyei zuiz dongh mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz, mbuo mv haih zuiz, mbuo cing-nzengc nyei mienh se weic haaix diuc oc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih muonz se hiuv duqv gorngv zuiz nyei gorn-buonv fai zuiz nyei bouc, hnangv ga'naaiv wuov, bouc buonv, gorn-buonv fai gorn-ndoqv wuov, zuiz nyei buonv fai bieqc hnyouv taux wuov zuiz nyei gaengh. Laengz zingh fin-saeng. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh heuc mbuo tengx daux gaux nyei fai? Mv buatc oc, mv buatc duqv jiu tong daaih, mv baac se nor nor mbuo setv mueiz oix hnoi tov fin-saeng fih hnangv nyei oc daux gaux yiem setv mueiz bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac liuz, bun mbuo haih oc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mbungh longx oc, maiv bun zinh mbiauh loc bieqc taux mbuo nyei biauv, maiv bun zuiz bieqc taux mbuo nyei maengc oc. Naaiv nor mbuo gapv hnyouv, gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo duqv heuc meih benx yie mbuo nyei Ziouv, za'gengh longx haic. Yie mbuo zungv puix duqv nyiemc meih. Yie mbuo nyei nzuih la'hlopv haic. Yie mbuo nyei hnyouv la'hlopv haic. Yie mbuo nyei buoz-zaux la'hlopv haic. Yie mbuo gengh benx zuqc dingc zuiz nyei mienh, puix duqv Tin-Hungh dingc yie mbuo nyei zuiz hniev-hniev nyei mienh. Mv baac yie mbuo mbuoqc horngh haic Tin-Hungh nyei hnamv, mbuoqc horngh haic Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux yie mbuo zuiz-mienh, weic yie mbuo zoux nyei sic, weic yie mbuo nyei gorn-buonv, weic yie mbuo ganh mv ging hnyouv, bun zuiz zoux waaic, zoux la'hlopv yie mbuo nyei maengc. Ziouv ganh oix zuqc njiec baamh gen daaih fioux yie mbuo. Meih ganh oix zuqc liouc meih nyei cing-nzengc nyei nziaamv, jaaix haic nyei nziaamv, daaih yienc daaih tiuv yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo maaih buonc benx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, haih souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv zuqc Ziouv dingc zuiz, mv baac duqv zipv meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Die, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, nyaangc yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo wuov dauh tin-dorngh Die. Ceng Ziouv taaih Ziouv oc, bun yie mbuo ih muonz juangc jienv mangc taux yietc kang zuiz nyei gaengh se bieqc hnyouv taux zuiz nyei buonv fai zuiz nyei gorn-ndoqv yiem haaix daaih. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo aengx borqv jienv hoqc jienv mingh. Mbuo gengh qiemx zuqc korv-kaeqv caux jienv Tin-Hungh longc yie mbuo nyei maengc, a'hneiv bun Tin-Hungh longc yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei qaqv. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz-doic maaih buonc daaih caux jienv yie mbuo juangc hoqc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh za'gengh benx zien fin-saeng. Zien fin-saeng se Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo yaac oix taan cuotv bun ganh dauh caux jienv yie mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv hnangv. Ziouv aac, maaih mienh muoz-doic yiem naaiv zuqc mun, zuqc kouv, zuqc ndortv hnyouv, zuqc koi qangx bun zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc, zuiz bieqc ninh mbuo i hmuangv gu'nyuoz, zuiz bieqc ninh mbuo nyei jaa, zuiz bieqc ninh mbuo nyei hmuangv doic, hnangv jiex mbiauh loz nzemx bieqc nor, sekv-sekv nyei ziangh haic bieqc mingh, zuqc duqv yie mbuo hiuv duqv ninh zungv ngaatc waaic nzengc yie mbuo nyei biauv, biauv ndiou biauv caa. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo ging hnyouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo samx mangc yie mbuo ganh nyei maengc haaix norm dorngx mv horpc mv puix ziqc zuiz meih, bun yie mbuo gaanv jienv liuc leiz, mv dungx bun zuiz butv hiaangx hnangv jiex mbiauh loz setv mueiz daaih hoic yie mbuo nor oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laah, meih mv dungx faix hnyouv yie gorngv meih nyei zuiz gauh camv deix yie mbuo, mv dungx faix hnyouv oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih nyei zuiz camv, Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz camv, meih hnamv Tin-Hungh gauh camv, Tin-Hungh gauh hnamv meih gauh camv. Dongh naaic nor aqv, buatc meih, Buatc meih hnamv Tin-Hungh gauh camv yie mbuo naaic, hiuv duqv gorngv meih nyei zuiz camv, Tin-Hungh guangc meih zuiz camv. Meih se hnamv Tin-Hungh camv. Se laengz zingh oc. Se laengz zingh fin-saeng oc. Ih muonz Ging-Sou za'gengh gorngv daaih haiz orn hnyouv camv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo maaih dauh dauh maaih zuiz mv baac Yesu benx yietc dauh tengx mbuo biaux ndutv zuiz, tengx mbuo duqv zipv siang-ziangh maengc, yaac maaih zien orn-lorqc yiem mbuo hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Corc maaih mienh camv haic biaux ndutv zuiz. Naaiv mbuo ceng jienv daux gaux weic deix mienh mbuo yietc zungv bun mbuo biaux ndutv zuiz hnangv mbuo haih biaux ndutv zuiz laaix. Ziouv Yesu njoux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih muonz mbuo se njiec njiec mbuo naaiv oc, mienh muoz, dieh norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor mbuo se bye bye mienh muoz oc laah. Bye bye oc, bye bye. Nyei zuiz camv nor, ga'kengx zuqc hnamv yie camv deix oc. Hnamv camv nyei lorqc. Ziouv Yesu hnamv meih gauh camv yie lorqc. Bye bye.